Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷала сыҽхәоит, сара сарԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәа, урҭ рабдуцәа анышә иахьамадоу саԥоуп. Сара саԥсыуоуп. Адиль Габлиа Ҭырқәтәыла Гәыма ақыҭа иааӡаз аԥсуаа рхылҵшьҭра збыргра уа ихьӡаз иоуп. Ҭырқәтәыла аԥсуа қыҭа Гәыма иааӡаз ауаҩы аԥсуара зегьы рыла иалиааз иоуп, издыруа иоуп, иныҟәызго иоуп, иԥсҭазаара зегьы иҳәа ақәызҵо аԥсуароуп. Згәы разыз, зыԥсуара ҳаҭыр ақәызҵоз Адиль Габлиа иабацәа рыдгьыл ашәарҭара ианҭагыла, ҩыџьа иԥацәа рашьцәа рахь ацхырааразы амҩа ианықәла, рымҩа дыԥырхагамхеит, уимоу иаргьы аибашьра нҵәаанӡа иԥа Қәырҭлушь диманы Аԥсныҟа нхара дааит. Исгәалашәоит убарсҟантәи аамҭа, игәы ԥыҭ-ԥыҭуа ҷкәынак еибашьра даазшәа дышааиз, абри иқәра иузадкылаӡомызт, абри игәхыҭхыҭра, аенергиа илаз. Бзыԥҭа убра инҳархеит. Иара, нас, иԥсҭазаара далҵаанӡагьы аҭаацәарагьы далалеит, Бзыԥҭа дынхеит. Уи нахыс Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа рызегьы дрылахәын. Адиль иаԥсуара аганахьалагьы, нас иҟәыӷара аганахьалагьы, абри идырра, иԥышәа ааирԥшуан, нас еизарак ыҟоума днеиуан, иҿахәы иҳәон. Ажәакала, Ҭырқәтәылантәи иааз аҷкәынцәа ҳанеицәажәо, аиҳабы даҳауп, уара, ҳшыҷкәыназ аиҳабы иҭыԥ аанаҳкылеит ҳәа убас ҳхы ҳазхьаауан. Адиль убри хаирҭәаауан, иԥсаҭа бзиахааит, аиҳабык иаҳасабала есымша ҳаԥхьа дгылон. Даҳалабжьон ҳәа егьысзыҳәом. Усгьы абас ҟашәҵа, абас ҟашәҵа ҳәа иҳәаӡомызт, аха иара ихымҩаԥгашьала иаҳирбон иҟаҵатәу ишыҟаҵатәу. Дынхон Бзыԥҭа ақыҭан, Аԥсны аҳәынҭқарра ирҭаз аҩнаҿы. Усҟантәи аамҭазы иԥсадгьыл аҿы инхара акрызҵазкуаз, узырхәыцшаз, зегьы рзы иҿырԥшыгаз хымҩаԥгаран. Нас Адиль, ҳара Адиль амџьа ҳамҳәо, нас уи ҳашьцылоуп Адиль амџьа. Уи Ҭырқәтәыла абри адин амаҵ иуан. Уажәы ара данааигьы, нас зегь раасҭа иидыруаз уи акәымзи, уи аганахьала, нас иуаажәлар дрыцхраауа далагеит. Ԥыҭҩык ус ргәы иаанагозар, ари адин рыларҵәаразы даазшәа еилызкаауа ҟалазаргьы, ус акәӡам. Иара уи ара даазгаз иаԥсуароуп. Абри иааиҵоз ахәыҷгьы саԥсуара сзацхраауандаз, сыԥсадгьыл сзацхраауандаз. Иара убригьы нас ихьаас, абри адингьы хьаас измоу ауаа ыҟоуми, убарҭгьы акала абрахь исызхьаԥшуазар ҳәа, убас даҿын, есымчыбжьы ахәаша азы Бзыԥынтәи дгыланы абра даауан. Еиҳаракгьы нас ианааилак ара аҩны исызнеиуан, иԥшәмаԥҳәыс Гыцыԥҳа рыцҳа, лыԥсҭазаара, лыԥсаҭа бзиахааит, уигьы, нас ианажәи рыԥсҭазаара еиларҵан, еицынхеит, даарагьы аилибакаара, абзиабара рыман, иҿырԥшын аиашазы. Адиль Габлиа Аԥсны адин амаҵ азиуан, иажәа мҩақәҵаган, еиҳарак Ҭырқәтәылантәи зыԥсадгьыл ахь иааз рзы, избанзар еиҳабҵас дрызныҟәон, ихшареи дареи еилых ҟамҵакәа дырхылаԥшуан, жәа ҟәышла дрылабжьон, абҵас дырзыҟан. Иҿырԥшыз ахымҩаԥгашьа иҟазшьан, ихшарагьы ирылаиааӡон. Абри иқәра дамыхәаԥшкәа, ихы аџьабаа ирбон, арахә иааӡон, иуҭра ҟаиҵон. Ҳанеицыԥхьаӡа, нас иаҳбон, аԥхӡы илашьшьы џьарантәи дааиуан, ус баша шәшьырак аҿы дтәаӡамызт. Даара ихьаазгоит абри ианаамҭамыз ирфаз акыр ԥырхагахан, рыԥсҭазаара иалҵит акәымзар, уи имаз агәамчала абыржәгьы аӷьараҳәа дҳалагылазаауан. Аха Нас мышкы ииз мышкы дыԥсуеит, усгьы уи еилкаауп, аха уара уаамышьҭахь абри уара илоуҵаз аазрыхуа, ушьҭра ихыланы ицо ауаа аныҟоу, уигьы акырӡа иаԥсоуп. Аԥхьан иҳамҳәеи, ҳажәа ҳаналаго, аибашьра аналага, ҩыџьа иҷкәынцәа еишьҭагыланы иааит Аԥсны аибашьра ҳәа, иаргьы дрышьҭаланы дааит ҳәа. Убарҭ иахьагьы Аԥсны азыҳәан, иара Аԥсны иаҟамзаргьы, Ҭырқәтәыла иахьыҟоугьы ақәԥара иаҿуп. Ишынҭаацәоу, аҷкәынцәагьы, аӡӷабцәагьы, иахьа Адаԥазар еиҿкаау аклуб аҿы рҭаца еиҵбы абрантә ицаз лоуп, Хәырхәмал-ԥҳа Мануела, аԥсшәа длырҵоит ахәыҷқәа. Дара рыхшара моҭа хәыҷы дрымоуп, аҷҷаҳәа аԥсшәа лҳәоит, уахьлыхәаԥшуа угәы еизҳауеит. Ажәакала, зегь рыла убарҭгьы иҿырԥшны, абри раб дызцныҟәоз аусԥшьа даргьы ацныҟәара иаҿуп. Есымша иӡбахә анаҳамҳәо, данаҳгәаламшәо аамҭа ыҟаӡам, ара аҷкәынцәа ҳанааидтәалалак, ихааӡах иӡбахә ҳгәалашәоит. Иаԥсуара аганахьалагьы, абри иҟәыӷара аганахьалагьы, игәыразра аганахьалагьы, зегь рыла дҿырԥшны дҳаман. Ишысҳәаз еиԥш, иахьагьы дҳамазҭгьы иаҳхараз иаха, аԥсҭазаара усоуп ишыҟоу, иуҳәои. Илауҵаз анааурыхуа шырҳәо еиԥш ауп ари аҭаацәараҿгьы ишыҟоу аҭагылазаашьа. Адиль иҷкәынцәа ирылаиҵаз аҟазшьа рыԥсҭазаараҿы имҩақәҵагоуп. Ус шакәу ибзиаӡаны иаабеит дара ирааӡо рыхшареи ҳареи иааигәаны ҳанеибадыр. Нас иажәымҭыҽха даханы Аԥсны дааны абра сынхоит ҳәа згәы иҭазкыз, уи изгәаӷьыз даара имаҷуп Ҭырқәтәыла ҳаиҳабацәа рганахьала. Аҷкәынцәа аҿар рыҟны иҟалеит, аха аиҳабацәа рыбжьара убри изгәаӷьыз, уи ицназго ауаҩы дҟамлеит. Убри аганахьалагьы, нас, ахәшьара ду дзасҭоз сара схырхәоит игәалашәара аҿаԥхьа убри амшала. Хымԥада, арҭ аҵасқәа рҿы иааӡо аҭаацәараҿы забиԥара иаԥсоу амаҭацәа ирызҳауеит. Џьара сыннеилакгьы иаҳагьы пату сықәырҵоит, избан акәзар, абри аԥсуа ҵасқәа иҵаны схьыҟоу, џьара сыннеилакгьы сышгылоу, сыштәоу, сышцәажәо, убри еилкааны пату сықәырҵоит. Şu an konuştuklarımız önemli değil. Sadece boş Альп Адиль Габлиа имаҭацәа дреиҳабуп. Лассы-лассы ианшьцәа рахь Аԥсныҟа Абгархықәҟа даауеит сасра. Аԥсшәа дазҿлымҳауп, ибзиангьы иҳәоит. Ара Ҭырқәтәыла сҩызцәа иҳаракны аԥсуаа ракәӡам, аҭырқәцәа, акурдцәа, алазцәа урҭ роуп, аха сара саншьцәа, саб иашьцәа, саб, сабду, уахь ихаҟаз, ихеибашьыз ҳабдуцәа, уи азыҳәан Аԥсны гәыкала бзиа избоит, сгәыла. Уара аҭырқәеи узлаиеиԥшыми? Аҭырқәа ҳазлеиԥшыми, абри алеишәа ҟьабза, ҳахгылоу, ҳахцо, иаразнак еилыркаауеит ҳашҭырқәам. Аԥсшәа ҳанааилак, усҟан ҳанааи, сани сареи аԥсышәала ҳцәажәон, аха нас аҩны ацәажәара ҳаҟәыҵит. Убри азыҳәан хәыҷык иаҳхашҭит аԥсшәа. Избан? Избан, изакәзар, рызегьы шьҭа ҳанызҳалакгьы хаз-хазы аԥсҭазаарақәа ҳауит. Усҟан аҩнынтәи ҳдәылҵны ҳанца, ушьҭа хәыҷык иаҳхашҭуа ҳалагеит. Нас арахь уаншьцәа рахь умцалаӡо, уанцо? Саншьцәа рахь сцоит. Уа сыннеилакгьы, уа сынхозшәа аԥсышәала исгәалашәоит. Аха арахь санааилакгьы шьҭа исхашҭуеит. Шамиль Ефе иҽазҵәылхны ихатәы бызшәа аҵара даҿуп. Макьаназы игәы иҭоу иҳаратәы абызшәа ихы изаирхәом. Аха дызусҭоу, дызмилаҭу, иабдуцәа рҭоурых бзиаӡаны идыруеит. Ажәагьы ҳниҵеит ҳаибабараан ибызшәа еиҳа ишеиӷьитәуа ала. Сара Муҳаммед-иԥа соуп, саԥсуоуп. Erken kaldım. Мрана хәыҷ зегьы иреиҵбу амаҭа. Ланшьцәа Хәырхәмалаа рахь лассы-лассы даауеит, илҵуа абызшәақәа рацәоуп, аха аԥыжәара бзиа амоуп лхатәы бызшәа. Ибыхьӡуи бара? Елиф Мрана Габлиаԥҳа. Бзыԥҳада? Кәыртулышь. Аҳа. Бара бабаи? Сара Аԥсны сааит. Аԥсны бима? Аԥсшәа бзырҵада бара? Мама. Нас ишԥабҵо аԥсшәа? Блацәажәома мама ирацәаны? Аиеи. Уаҳа ибдыруеи абызшәақәа? Аурысшәа, аҭырқәшәа, ԥсышәала, англыз бызшәа, аԥсшәа. Ацыца. Абду ацыца иҵихуан, иҵихуан, аха изиҵымхит. Амду дааит. Анду абду иҵырхит, иҵырхит, аха изыҵымхит. Моҭа дааит. Моҭа анду абду иҵырхуа, Ирзыҵымхӡеи? Ирзыҵымхӡеит. Иаада нас? Аласба. Аласба, Моҭа, анду, абду, ацыца иҵырхуан, иҵырхуан, аха изыҵымхит. Киска иааит. Киска, аласба, Моҭа, анду, абду иҵырхуан, иҵырхуан, аха изыҵымхит. Аҳәынаԥ хәыҷ иааит. Аҳәынаԥ хәыҷы, Киса, аласба, Моҭа, анду, абду, ацыца иҵырхуан, иҵырхуан, иҵырхит ацыца. Амҩа сықәуп, амра цара асаха сара исцәыԥхоит. Хәыцрак салоуп сымраца, хышықәса еилагоит. Бааи, сыласара, бааи, бааи, сыбла еикәара, бабам сгәаҵа иҭоу. Амҩа сықәу хара сымҩа, сымбап уаха иихьӡо. Амза икыду зыӡ иҭацаша, уаха искаԥхо. Бааи, сыласара, бааи, бааи, сыбла еикәара, бабам сгәаҵа иҭоу. Иахьа зҭоурых шәзеиҭаҳҳәо аҭаацәара рабдуцәа рыдгьыл аҿы анхара аамҭала рлахьынҵа ианымзаргьы, рбызшәа, раԥсуара, рхымҩаԥгашьа зегьы ԥсуа ҟазшьоуп, ирылшо ала рыԥсадгьыл ацхыраара арҭоит. Иуҭаххар, агәаҳәара умазар, уахьаазаалак Аԥсны уахәоит. Аԥсны унхоны уанаԥырхагахо ҟамлаӡо? Ихадароу Аԥсны анхароуп, ҳәарада, ара ушьапы ықәгылазароуп. Нас, Аԥсны аԥсуаа рыла ихарҭәааны иаҟазароуп. Аха Аԥсны анҭыҵ анхара лахьынҵас иуоузар, иуҭаххар, убра уахьыҟоугьы Аԥсны уахәар ҟалоит, ус имаҷӡам, Ҭырқәтәыла иоума, Германиа иоума, Англиа иоума, иахьа ԥыҭҩык ауаа ауп Аԥсны инхо ҳаасҭа, 100-нтә еиҳаны Аԥсны азыҳәан аус руеит. Иахьа рҭоурыхтә ԥсадгьыл иацәыхаразаргьы, гәыла-ԥсыла иадҳәалазаауеит.